Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Pun berita. Sepenyampau 200 juta ringgit udah diagih khas ngagai Sarawak dikena ngemanahka agi kualiti orang dagang di negeri tu. Sapit Menteri Besai Datuk Patinggi Dato Ahmad Zahid Hamidi madah, agih belanja nya deka diberi nengah agensi dikuasa Opis Menteri Pemansang Tumpuk Pendiau enggau Wilayah, KKDW. Untuk itu, saya ingin menyatakan bahawa sebanyak 200 juta ringgit Malaysia telah diperuntukkan bagi memastikan perancangan dan strategi pembangunan usahawan seperti latihan, sokongan dana dan penyediaan infrastruktur disediakan dan khusus untuk Sarawak sahaja bagi meningkatkan kualiti kepada usahawan-usahawan di Sarawak ini melalui agensi-agensi KKDW daripada MARA, RISDA, Kemas, Felcra dan lain-lain agensi. Iya bejaku munyi nya ba mua mayuh lebuh pengawa bejadika Mini Karnival Orang Dagang Menua Pesisir, KUD, Kota Samarahan di Pelaman Besai Samarahan kena Hari Lima. Iya madah baru mayuh agih belanja udah disedia dikena ngemanahka kualiti orang dagang Sarawak ketegal pengelai produk ke digaga ke nadai ba negeri bukai di Malaysia. Nya alai ku iya, produk Sarawak ulih dijual mayuh dikena ngeluarka produk nitihka standard halal di renggat antarabangsa nengah pengawa mandang diatur KKDW baka pengawa mandang halal antarabangsa Malaysia, MIHAS. Saya yakin Sarawak mempunyai keunikan produk-produk yang tidak dapat dikeluarkan oleh negeri-negeri lain di Malaysia ini. Dan saya insyaAllah berjanji dengan rakan-rakan saya supaya kita memasarkan produk-produk unik Sarawak ini untuk berada di pasaran antarabangsa nanti insyaAllah. Berebak enggau nya, iya mega deka meri agih belanja tambah ngagai genturung orang dagang di Sarawak sepenyampau 50,000 ringgit ngagai 100,000 ringgit dikena ngaga produk enggau bejalaika servis sida. Batang program sehari nya, Datuk Patinggi Dato Ahmad Zahid udah nyuaka bantu MARA nengah skim melanja kontrak ekspres SPIDE 2024 sepenyampau 6.536 juta ringgit enggau bantu RISDA nengah program pengawa dagang Negeri Sarawak 2024 penyampau 3.832 juta ringgit. Kelimpah ari nya, bela disuaka bantu kemas nengah program pemansang komuniti enggau pengelandik sepenyampau 1.407 juta ringgit serta bantu Opis Menteri iya nya skim melanja ekonomi tumpuk pendiau penyampau 250,000 ringgit. Sama datai Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Menteri Industri Pemakai Komuniti enggau Pemansang Wilayah Sarawak Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom, Sapit Menteri Industri Pemakai Komuniti enggau Pemansang Wilayah Sarawak Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail, Sapit Menteri Pemansang Tumpuk Pendiau enggau Wilayah Datuk Rubiah Wang serta bala temuai dipebasa bukai. Seraya Datuk Rubiah Wang madah pengawa ngatur Miri Karnival Orang Dagang Tumpuk Pendiau KUD Kota Samarahan nyadi nalan nyual produk orang dagang menua pesisir di Sarawak. Ku iya, KUD ke diatur nyedia tiga pugu pekara dibantai ngagai orang dagang menua pesisir. Di samping kita memberi pengetahuan dan juga maklumat berkaitan dengan usahawan baru. Usahawan baru, bagaimana nak memulakan perniagaan, bagaimana mengembangkan perniagaan dan yang ketiga dari sudut pendigitalan usahawan. Sebab kita ada platform online kita, pendigitalan untuk market produk-produk kita lah. Iya madah munyi nya lebuh dirandau pemberita pengudah pengawa bejadi Mini KUD Kota Samarahan di Pelaman Besai Samarahan kena Hari Lima. Datuk Rubiah madah baru bisi mega nimpak ke dagang business matching begulai enggau orang nyual enggau orang tengah serta orang ke meli. Mini KUD deka ditampung nyentuk 4 Februari enggau bemacham aktiviti narit ke ati baka licha besai, petting zoo, mini planetarium, pekit e-zumba, PUBG enggau Mobile Legend, Bang Bang, Bazar Rakyat Siru, Pavilion Spa enggau mayuh ke bukai. Berebak enggau nya, Mini Karnival Orang Dagang Tumpuk Pendiau, KUD, Kota Samarahan diatur richah enggau penatai mensia mayuh. Ke udah nedat Palaman Besai Semarahan ke nyari 1 Januari tu tadi. Mini KUD mega bisi ngatur bemacham aktiviti narit ati kelimpah nyual produk menua pesisir ke nyadi batang tuju ngatur karnival tu. Aram sama mendingka berita dibai pemberita UKAS di Pelaman Besai Samarahan. Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur. Saya Majidah Hamdan kini berada di halaman Samarahan untuk berkongsi serba sedikit mengenai Karnival Usahawan Desa KUD 2024 at Kota Samarahan yang berlangsung selama 4 hari bermula 1 Februari hingga 4 Februari 2024 dan majlis perasmian telah disempurnakan oleh Timbalan Perdana Menteri merangkap Menteri Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah, Datuk Patinggi Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Baik, apa yang saya dapat kongsikan dengan anda hari ini, terdapat pelbagai reruai pameran dan jualan sedang dijalankan. Seperti yang anda lihat, pelbagai aktiviti menarik juga disediakan kepada pengunjung semasa penganjuran mini Karnival Usahawan Desa KUD di Kota Semarang ini. Jadi difahamkan karnival ini melibatkan kira-kira 100 orang usahawan yang terpilih dari seluruh pelosok Sarawak bagi memberi peluang kepada mereka mengembangkan lagi produk masing-masing serta ilmu perniagaan secara digital kepada komuniti. Pelaksanaan aktiviti yang dirancang itu khas disediakan kepada pengunjung sekaligus memeriahkan suasana mini KUD yang berlangsung di tapak halaman Samarahan. Antara aktiviti tersebut adalah ceramah perdana, petting zoo, mini planetarium, pertandingan e-sukan, PUBG dan Mobile Legends Bang Bang, Bazar Rakyat Peduli Prihatin, Pavilion Spa dan banyak lagi. Sampai di sini sahaja yang dapat saya kongsikan. Jangan lupa untuk datang beramai ke Mini Karnival Usahawan Desa KUD 2024. Saya Majidah Hamdan melaporkan untuk UKAS. Kembali di studio. Udahnya Dato' Peninggi Dr. Ahmad Zahid Hamidi mupuk pulai ke Induk Negeri pengudah berjadi ke program Mini Carnival orang dagang tumpuk pendia di Kota Samarahan kena ari 5. Bilun khas di tepannya ngebala bukai bekerja ngelikun ari pangkalan langit TUDM Kuching pukul 5.45 minit lemai. Sama nganjung ia mupuk ianya Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngeseni Pemerintah Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Menteri Industri Pemakai Komoditi Engau Pemansang Wilayah Sarawak Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom, Sapit Menteri Pemansang Tumpuak Pendiau Ngau Wilayah Datuk Rubiah Wang, Sapit Menteri Industri Pemakai Komuniti Ngau Pemansang Wilayah Sarawak Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail, Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operasi Datuk Hii Chang Kee serta Bala Bukai. Berita nangkanya. Pengawak nangan sepekat pemerti ati MOU berkawal nubuah ke kilang injin grafit di Taman Pengawak Industri Samalaju antara Kaunsil Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC Energi Sendirian Berhad engau Galios New Energy Material ngelai pengawak kebergunaan dar dikena ngemansang ke industri grafit di Malaysia. Chairman SEDC Tan Sri Dato' Amar Dr. Abdul Aziz Dato' Hussein Madah MOU ditanggamnya ngelai siti pengawak besar guna dikena ngemansang ke industri grafit di Malaysia. Ia madah baru pengawang injin ngau ngagak grafit besar guna nentu ke grafit bisi kualiti tinggi boleh dikeluar ngambil dikena bak bermacam pengawak industri ngau komersial. Our objective on the forging of this partnership was crystal clear: to propel the advancement of our chemical industry by developing components for the green and circular economy, aligning seamlessly with the economic goals of Sarawak, while placing renewable energy such as hydrogen and sustainable aviation fuels, or SAFs, at the forefront as a key sector in our journey towards a more cleaner, greener future, and to achieve our net zero carbon target by the year 2050. Today, as we embark on this collaboration with Galois, we are presented with an exciting opportunity to further diversify and expand our reach, so that this can be a catalyst for us to venture into a more advanced battery production as before for EVs. In the spirit of collaboration and acquisition, SEDC Energy and Galois are set to explore new horizons, specifically in this graphite business. And this memorandum of understanding today solidifies our commitment to work hand in hand, combining our strengths and expertise to unlock the full potential of this promising sector. Iya bejaku munyi nya ba jaku pengelalu rambau pengawa nyain MOU antara SEDC Energy Sendirian Berhad enggau Galius New Energy Material ke dimataka Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Kuching kena Hari Lima. MOU nya udah disain Tuai Pegawai Eksekutif SEDC Energy Sendirian Berhad Robert Hardin, Kepala Undang-Undang Wong Lee Kiat ngarika Establishment Galius SAHK Limited Michael Chai Wong Chiu enggau Direktor Galius Jonathan Chai Ming Chen. Sama datai Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Wan Tengah Ali Hassan, Sapit Menteri Dagang Antarabansa enggau Beranakka Puku Sarawak Dato Malcolm Musin Lamo, Sekretari Wang Negeri Dato Sri Doktor Wan Lizozman Wan Omar, Minijar Besai SEDC Dato Abdul Hadi Dato Abdul Kadir, Presiden Grup Serikat Galios Jos Lu enggau Kepala Undang-Undang Wong Lee Kiat. Nguing ngagai berita bukai, Petroleum Nasional Berhad, Petronas, enggau Yayasan Petronas udah ngagihka 1000 barang diguna musim bah ngagai rayat Sarawak. Ari penusah bah ke nuntung mayuh wilayah di Malaysia empai lama, Petronas nyediaka bantu penyampau 10,000 pakej barang diguna berega RM2,440,000 ke serata menua ngagai orang ngati kediri enggau ruang bilik ke tasah. Kelimpah ari nya, Petronas mega meri RM30,000 dikena meri bantu penyaga penyusah di Sarawak ngena 30 kad perais mesra ke ulih diisi baru penyampau RM1,000 siti. Kelai pengawa nyuaka kedua pemeri iya nya dikemataka Sapit Sekretari Perintah Sarawak Perambu Ekonomi enggau Pemansang Datuk Doktor Muhammad Abdullah Zaidil rambau pengerami makai lemai ngenang jasa raban besai Kaul Petronas 2024 di Kuching kena Hari Lima. Menijar Besai Petronas Sarawak Zulahi Mantali lebuh bejaku madah Petronas ransing nyediaka bantu ngagai orang tasah bah di serata Malaysia nyengkaum di Sarawak. Tuju pemeri nya ngambi ulih nyaup ngemuntangka pengawa Ejensi Penyaga Penyusah Sarawak mutarka penusah bah enggau lekas dikena mai bekal barang diguna ngagai menua dituntung penusah. Sama datai Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operasyen Datu Hii Chang Kee. Ngenang berita bukai, Program Minggu Digitalisasyen Unit Digitalisasyen Servis Opis Perintah SCSDU di Kuching ke diatur kenyau hari 29 Januari nyentuk 2 Februari 2024 udah digulu lebih 150 pengereja opis perintah udah tembu diatur kena Hari Lima. Ba hari ke penudi, licha penerang nyengkaum batang jurai ngatur projek ICT sektor perintah, tungkap empas projek pemansang projek ICT RMK 13 enggau produser ngatur projek ICT. Tanya saut mega bisi diatur dikena nambahka isi program ngambi bala penyerta ulih ditimbal penemu enggau ngulihka penerang silik pasal batang jurai ke udah dikenataika sekumbang program Minggu Digitalisasyen SCSDU diatur. Batang jurai baka ICT personal, sistem pemantau, website enggau servis perintah sereta pengawa ngena State Dynamic Web Template udah dikerandau ba hari keterubah. Ba hari kedua, jurai nyelinting ngagai pekara HCS Cactus E-Meeting System, SCS Workspace and SCS Mobile sereta Artificial Intelligence dikenataika Doktor Chong Guan Soon ari Palan Sains Sarawak. Mungkal pengawa ba hari ketiga udah dipejadika Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operasyen Dato Hii Chang Kee. Seraya ba hari keempat, batang jurai bisi dikenang pasal polisi pengelikun siber, perambu perengkaguna kereban opis, penyikap enggau perisian ICT sereta proses nyiri personal ICT, CIO, ACIO, Webmaster enggau OELO. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu begulai enggau aku Debbie. Berita ke silik agi tau diberi nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube. Ngujung ke Buletin Ukas enggau pengawa bejadika Mini Karnival Orang Dagang Tumpuk Pendiau dipejadika Sapit Menteri Besai Datuk Patinggi Doktor Ahmad Zahid Hamidi di Kota Samarahan kena Hari Lima. Ukas #SaluranInformasiRakyat.